O gobeithio bod y darlleniad yna wedi codi'ch calon chi. Dydych chi'n meddwl bod hwnna, os ydy, medru bod yn un o'r papurau syl heddiw yn bydda, yn disgrifio y sefyllfa da ni yn ni. Mae pregeth syl cyntaf mis Ionawr o hyd yn chydig bach o be dwi'n mynd i ddweud heddiw. Ydw i'n digon agos i dolyg i ddal ati efo be gen i cyn dolyg, neu os rhaid i mi cael rhywbeth penodol ar y flwyddyn newydd. Wel, dwi am torri gwahaniaeth yn mynd yn y canol a sôn am yr advent. Rwy'n yma'n gwybod, un o plant yn gwybod beth i advent. Gafodd rhywun calendar advent. Dim ond teifi, a Cyril a Julie. O, ambell un. Oedd yna siocled yno fo? Oedd? Be oedd y calendar advent? O, mae'n sain i glwed o'n. Be oedd y calendar advent yno i wneud? Dwi'n meddwl bod chi wedi dathlu dolyg yma, na ddo? Os rwy'n wedi cael dolyg yma'n Gaerfyrddin? Oes, gafsach chi, did you have Christmas? Ie, gafsach chi yn y dolyg? O, dyma di'r advent ydy cyfnod i edrych ymlaen at y Nadolig, ynddo? Ond wyddwch chi bod yna advent arall. Chi'n barod amdano fo? Llaw i fyny pwy sy'n barod am yr ail advent. O, diar, mae'n mynd cael gair y faron. Bethau ddrwg yma. Achos dyna beth i'r darlleniad ni wedi darllen efo'n gilydd heddiw yma, wedi clywed yr adnodau yma, ydy Iesu'n sôn am gyfnod pryd mae yna ddyfod arall yn mynd i fod. Dyna di advent, bod yna ddyfodiad yn mynd i fod. A mae'r geiriau Iesu yma, bod nhw adeg y Pasg, maen nhw'n edrych ymlaen at cyfnod y cynheia. Oherwydd, yn y gwyliau yn yr Hen Testament, yr oedd yr Israeliad yn ei cadw, mi roedd yna gwyl y Pasg, lle oedden nhw'n cofio bod nhw wedi hachub o'r Aifft, gwyl y Pentecost, lle oedden nhw'n cofio bod Duw wedi rhoi y gyfraith, ac yna gwyl y Tabernacle, lle oedden nhw'n diolch am y cynheuaf a roedd yna pwyslais ar dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd. O, da ni wedi gweld cyflawniad y Pasg yn marw ac atgyfodiad Iesu Grist. A da ni'n cofio am hynny, a da ni wedi canu am waed ac aberth Iesu dros da ni. A wedyn mae Pentecost, mae hwnnw'n ein atgoffa ni am mynydd Seinai ac hefyd am ddyfodiad yr Ysbryd Glân, dydy? A mae hwnnw wedi gyflawni. Ond mae yna un gwyl mawr arall yn halend yr pobl ddiw, nad ydy o'n wedi gyflawni eto. A dyna'r ail advent. Fydd dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd yn dod. A dyna mae Iesu'n cyfeirio ato yma yn ei eiriau. A cwestiwn sydd gen i ydy, sut ydym ni baratoi ein calonau a byw drwy adeg fel ydym ni ynddo fo, heb gostwng ein pennau a digaloni o feddwl i fod yn hir yn dyfod. Mae'r newyddion jyst yn y 2 ddiwrnod diwethaf yn ddigon i peri loes a peri crafu pen a meddwl, be nawn ni? A mae'r digalondi yn medru bod yn dod fel yr eira bore yma, 7:00, 2 fodfedd yn syrthio a meddwl, be nawn ni? Ond da ni wedi cyrraedd. Wel, be nawn ni yn wyneb yr hyn sy'n digwydd yn ein byd ni? Wel, mae Iesu'n deitha ni i ni beidio digaloni, yn dydy. A mae'r sialens gyda fo i godi'n pennau. A da am i ni edrych gyda'n gilydd ar salm heddiw yma, sydd yn ddathliad o'r gwyl a hefyd yn wers ymarferol i ni sut i baratoi a sut i fyw a chadw'n ar gyfer yr ail advent. Chi'n gweld yn gwyl, ni droi at salm 46 a'n gilydd. Yng ngwyl y Tabernacle, mi roedd yna ddydd mawr ac uchel yr wyl, a dyna roedd Iesu yn wneud â fo yn Ioan 7. Pryd fe roedd yna gorymdaeth i lawr o deml at bwll Siloam
A gyda puser arbennig, fe roedden nhw'n llenwi honno a dŵr o'r ffynon ac yn ei chario hi fyny at yr allor. Ac wrth iddyn nhw'n wneud hynny, mi roedden nhw'n adrodd y salm yma gyda'i gilydd. A darllen nhw hon ar y cyd i'r geiriau ar y sgrin. Gwni ni ddarllen a'n gilydd salm 46. Dyw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Am hynny, nid ofnwn pe symudau y ddeiar, a phe treiglid y mynyddoedd i ganol y môr. Rhio a therfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwyd ef. Y mae afon, a'i ffrydiau a lawen hant ddinas Dyw, cysegr preswylfeidd y goruchaf. Dyw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Dyw a'i cynorthwyo yn ddifore iawn. Y cenhedloedd a derf ysgasant, y teyrnasoedd a ysgogasant, y fe aroddes ei lef, toddodd y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, y mae Dyw Jacob yn amddiffynfa i ni. Deiwch, gwelwch weithredoedd yr arglwydd, pa anghyfaneddra a wnaeth e fe ar y ddeiar. Gwna i ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar, fe a ddryllia bwa ac a dyr y weiwffon, fe a lysg y cerbydau a thân. Peidiwch a gwybyddwch maim y fi sydd Dduw. Dyrchefur fi ymysg y cenhedloedd, dyrchefur fi ar y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, amddiffynfa i ni yw Dyw Jacob. A bendithiau Dyw y darllen ar gwrando o iair. A dywch i ni droi ato mewn gweddi, ac fe drawn ato gyda geiriau y salm yma. Ac wrth i ni weddio, dewch i ni ddod ar pethau sydd yn ein tryblu ni, pethau lleol, pethau personol, pethau ar raddfa cenedlaethol a'r byd. Ac wrth i ni fynd drwy salm yn gweddi, dewch i ni dynnu ar rhaffair a ddewidion a'r datganiad o wirionedd sydd yn ni. Dyw sydd noddfa a nerth i ni. Arglwydd ydyn ni'n byw mewn cyfnod cythryblus, llawn ofnau, llawn ansicrwydd, llawn negeseuon croes, llawn pobl yn cisio denu'n sylw, llawn arglwydd ansicrwydd a thynnu i bob cyfeiriad. A da ni'n datgan gyda'n gilydd, mae yno ti y mae'n noddfa a nerth ni. Ac ydyn ni'n diolch dy fod ti'n gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Felly arglwydd ydyn ni yn bersonol ac ar y cyd yn cyflwyno cyfyngder ein hoes i ti. Rhai arglwydd ydyn ni'n teimlo mwy arbennig amdano nhw fel unigolion, fel eglwys falle, a rhai bethau mawr yn y byd. O Dduw, cliw ein cri. Ac ydyn ni'n diolch i ti. Mae llwybr byr yw llwybr gweddi. Oherwydd yn bod ni'n cael mynediad yn enw ein harglwydd Iesu Grist i o'r seddfa'n gras. Ti sydd noddfa a nerth. Ac am hynny, mae da ni'n datgan ein bod ni ar brydiau yn uchel i'n anodd i ddal gafal yn y gwirionedd. Da ni'n datgan nid ofnwn pe symudau y ddeiar, a phe treiglid y mynyddoedd i ganol y môr. Nid yn ôl ein golwg arglwydd, ydyn ni i fyw, nid yn ôl ein teimladau, ond o wybod ac ymddiried yno ti ein noddfa a nerth,
rhioth fysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwyd ef. Wyt ti'n gymorth hawdd dy gael. A da ni'n dewis ymlochesu ynot rhag y storom. Mae afon a'i ffrydiau a lawen hant ddinas Duw. Cysig yr preswylfeydd y goruchaf. Ni'n dych chi ti arglwydd am yr addewidion am afon bywyd sydd yn dy air. Ac ydyn ni'n gweddio llifed atom afon bywyd, dardd o dan yr orsedd fawr. Arglwydd da trigar ha, y sychedig rai dyfr ha. Bwyd i'r ysbryd glân tarddu a ffrydio o'n mewn drwy ffydd a thrwy ni ymddiried a thoi atat mewn ffydd. A mi'n bod ni'n sychedig amdana targlwydd. Ac am mi'n bod ni'n dewis dyfod. A bod i'r afon honno ein llawenhau a dod â llawenydd i dy bobl ac yn dystiolaeth bod Duw ymhlith ei bobl ger bron y byd. A bod yna man sanctaidd felly yn ein plith. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi, bod yno'n dystiolaeth yma'n Penywl, yma'n Gaerfyrddin, bod Duw yma am fod yr afon o'n mewn yn llifo yn gref. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi, Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Bod y gair hwnnw amdano ni arglwydd a'r dyfodau y rhai sydd o'n cwmpas. Bod y cenhedloedd yn terfysgu teyrnasoedd yn cael ei siglo, tyd yr un sydd ath lais yn toddi'r ddeiar. Arglwydd y lluoedd gyda ni. Nid dy fod ti ar ein hochor ni arglwydd yn erbyn y byd, ond ein bod ni ar dochor di. Nid dim bod ni arglwydd yn ceisio dweud genno ni yma i'r pethau gorau a datlen erbyn pobl eraill, ond yn hytrach ein bod ni yn dod yn ôl ata ti ac at dy wirionedd, ac ein bod ni arglwydd yn cael ein gwneud yn ailgreu ar ddelw ein creawdwr. Mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Duw Jacob yw ein hamddi ffynfa. A bod ni'n medru felly arglwydd tystio i'r byd o'n cwmpas, dewch, gwelwch weithredoedd yr arglwydd. A fod ôl dy law di arglwydd yn amlwg yn ein dyddiau ni. Gwna'i ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar, tora'r bwa a'r weiwffon, llysg arglwydd y cerbydau rhyfelgar. A boed i ni fedru dweud wrth i mein hunain ac wrth y byd, stop, taw, paid. A gwybydded bob yr un mae tydi sydd Dduw. Wrth i ni ddyrchafu ymhlith y cenhedloedd arglwydd ac ar y ddeiar. Arglwydd y lluoedd wyt ti gyda ni, ti yw ein hamddi ffynfa o Dduw Jacob. Amen. Wel, os ydych chi eisiau clywed mwy, mae'n groeso chi aros am y bregaeth. Ond os ydych chi wedi cael digon o ginio, fyddai ddim yn maddau chi, fyddai yn maddau chi os ydych chi'n mynd rhywun. Yr adnodau dwi am i ni fyfyrio arnyn nhw yw'r adnodau yma ar gychwyn, ond nid y top, felly ar y salm, adnod 4 a 5. Mae afon a'i ffrydiau i lawen hant ddinas Duw, cysig yr preswylfeydd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Fel ydw i wedi crybwyll eisoes, mae yna lawer yng ngair Duw am yr afon bywyd.
Dwi am roi rhyw 30 eiliad i chi feddwl. Lle mae yna sôn yn y Beibl am yr afon yma? Mae yna rhyw drywydd, mae yna sôn yn does am y golden thread, ond beth am yr afon sydd yn llifo drwy y gair. Dwi wedi dysgu'n barod bod chi'n swil a bod chi'n mynd licio ateb cwestiynau, rhaid mi cael gair y faron. Mi eisiau mwy interaction yna chi. Meddyliwch, lle mae'r afon yn cychwyn, lle mae'n llifo, beth yw ei heffaith, lle mae'n darfod. A pan bod yna gyfeiriad at yr afon yn y salm yma. Rhowch tic i'ch eich hun os ydych chi wedi sôn am ardd Eden. Nath rwy'n feddwl am hwnna? Mae'n afon yn does yn llifo allan o ardd Eden. A mae'n glo arni hefyd. Pwy sy'n gwybod am yr un ar y diwedd yn llyfr datguddiad? Mae'n afon yn llifo fan o does a mae'n goed yn tyfu ar ei hochr hi. Wel, dyna 2 begwn yn y Beibl. A mae'r afon yn llifo o Eden drwyodd i ddatguddiad. Ond mae'n gyfeiriad hefyd yn does yn Exodus. Dyna ni'n gweld y môr coch a croesi drwy y môr coch. Mae yna ddŵr o'r graig a mae yna sawl gwers yn cael ei dysgu i bobl ddiw oherwydd hynny. A croesi yr iorddonen ohono yn cael ei effeidio yn tydi aros o Adam hyd yr lle oedden nhw'n croesi. Ac arwydd ohono bod nhw'n mynd o drwy farwolaeth i fywyd i fynd i mewn i'r wlad yr addewid. Gofiedd rhywun am Salm 1? Ia? Beth sy'n digwydd yn honno? O, mae yna goeden yn does yn tyfu a'i gwreiddiau wrth yr afon a mae'n rhoi ffrwyth yn ei thymor. Diolch Sam bod ti'n cofio fy mhregethau. Mae'n i cael cwis dros giniau i weld be wyt ti'n gofio go iawn. Ond oedd yn haid yn weinidog yma yn Gaerfyrddin flynyddoedd yn ôl. Ac o'n i rhy fach i gofio unrhyw rhai o'i bregethau fo, ond wedi ddod symud i'r exam. Un bregeth ydw i'n cofio, a dwi'n cofio llawer eich cynnwys i, os o'n i'n 40au ifanc ar y pryd. Ond fe o'n pregethau ar Ezekiel 47. Fedrwiodd rhywun am honno? A'r weledigaeth gafodd Ezekiel o'r dŵr yn llifo o'r allor drwy y deml, ac wrth iddo fynd hyn a hyn o bellter yn demredd y dŵr yn codi nes bod o yn nofiadwy, bod o methu chroesi heb nofio, a bod honno'n dod â bywyd hyd yn oed i'r môr marw. Wel, dyna y stori sydd yn cael ei fyw yng ngwyl y tabernacl ac yma yna gyfeiriad ato drwy ddefnyddio'r salm yma. Mae'n darlun tebyg iawn i ddiwedd datguddiad. A dyma meddyn nhw'n wneud yng ngwyl y pebyll. Ar ddydd mawr uchel y gwyl, mynd lawr at Pwll Siloam, llenwi'r puser aer gyda dŵr. Adrodd y salm yma ac ail fyw fel petai mi roedden nhw'n actio allan Ezekiel 47 ar ffyrdd proffwydol gweddigar ac yn tywallt y dŵr wrth droed yr allor yn weddi boed i'r afon yma ddechrau llifo. Mae eisiau ni oed weithiau yn greadigol yn ein gweddiau, yn does, wrth atgoffa Duw o'i addewidion. Meddyliwch am y darlun oedd honno yn ei roi yng nghalonnau y bobl. A dyna'r adeg y cododd Iesu ar ei draed a datgan y geiriau. Pwy bynnag sy'n sychedig, deud ata fi a gyfed, allan o sawl sy'n credyn o fi, fel y dwedodd yr ysgrythyr, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Sôn yr oedd am yr ysbryd yr oedd y rhai gredodd yn ddwef yn mynd i'w dderbyn, oherwydd nid oedd yr ysbryd ganddynt eto, am nad oedd Iesu wedi cael ei ogoneddu eto. Ac wrth iddyn nhw felly enactio yr weithred a'r weledigaeth proffwydol yn Ezekiel, mi roedden nhw'n datsgan y salm yma ac yn tynnu yr rhaff yr addewidion, mae afon a'i ffrydiau y lawen had dinas Duw. Wrth gwrs,
mi roedd nhw yn just ar darlun yna o'r Hen Testament yn doedd. Ond mae gennym ni eiriau Iesu ar y dydd mawr yma, ond hefyd yr adeg pan fuodd o gyda'r wraig rhyfeddol honno wrth y ffynon yn Samaria. Chi'n cofio eiriau yn fanno? Bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto, ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fydd o, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fydd o yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Y mae afon a'i ffrydiau a lawenhad ddinas Duw, cysegur preswylfeydd y goruchaf. Mae Iesu'n yn addo i rhai sy'n credu yno, a bydd yna dŵr sbrydol bywiol yn tarddu o'n mewn ac yn llifo hyd at fywyd tragwyddol. Ond mae'r hen genedl yn actio allan y darlun. Ydych chi'n medru gweld y darlun yma, ydych chi wedi profi falle y dŵr yma'n ffrydio o'ch mewn, tydi jyst yn rhywbeth yn y pen. Mae hyn yn rhywbeth allan ni ddod ato mewn gweddi yn dydy. Arglwydd, a dwi eisiau teimlo, dwi eisiau profi y ffrydio yma. Dwi eisiau teimlo dy fywyd di yn cordi ac yn tarddu o'n mewn. A fe welwn ni'n ngweddill y salm yma fod y dystiolaeth yna yn golygu o dyma lle mae Duw yn byw. Lle mae'r afon yn llifo, dyna lle mae presenoldeb Duw, cysegur preswylfeydd y gwyruchaf. A ddyla hynny fod yn dystiolaeth ymhlith pobl Duw, fod pobl yn gweld bod genna ni y dyfroedd bywiol fel wraig honnodd o'r ffynon, yn ôl at ei ffentre a hithau yn ysgymyn cyn cyfarfod Iesu ac yn mynd yn ei hôl a pawb yn gwrando arni ac yn credu dystiolaeth. Pam? Am bod yna ddŵr yn ffrydio o'i mewn, am bod y bywyd yma yn ni, am bod y dystiolaeth ganddi o'r bywyd tragwyddol. Y mae afon a'i ffrydiau a lawenhad ddinas Duw, cysegur preswylfeydd y goruchaf. Darllenwch y salm eto, myfyriwch arni, gyda'r ddarlun yma o'r afon bywiol sydd drwy'r gair. Meddyliwch amdano yn eich bywyd eich hun. Meddyliwch amdano fo yng nghyd-destun geiriau Iesu'n Mathew 24. Meddyliwch amdano yn hermau yr ail advent yma. Sut yda ni fod yn barod? Sut yda ni fod yn edrych ymlaen? Ydy'r Duw sydd yn oddfa cynerth yn ffrydio mewn? Ydy'r bywyd yna gennau? Ydy o'n amlwg, os gennau'r tystiolaeth hwnnw? Dyna oedd yr hen gredinwyr yn ei wneud, ynde? Adeg y diwygiadau oedd tystio i waith Duw o'i mewn. Mae da ni wedi mynd mor, beth yw gair, polite, taclus, yn bod ni'n chael anodd a bod ni bron a bod wedi colli'r iaith i wybod sut i rannu'r profiad a'r dŵr bywiol yma. Mae afon a'i ffrydiau y lawenhad ddinas Duw. Dinas Duw yw'r pobl ynde. Nid lle arwyneb ddaear, ond pobl Dduw. A mae yna gyfuno ddau beth yma. Yr afon sy'n ffrydio a phobl Duw. Ac yno mae Duw yn trigo. Ydy Duw yn trigo ymhlith ei bobl heddiw? Sut da ni gwybod hynny? Wel, mae'n addewid pendant yn tydi.
Mae sy'n dweud yn Ioan 14, i rhai sy'n credu ac yn cadw ei air, fydd Duw yn dod ac yn gwneud ei gartre yno ni. I sôn ni fwy am hynny heno. Duw a'i ysbryd wrth gwrs ydy'r afon. Fo sydd yn peri y llif, ond mae gennym ni ein lle, ein cyfrifoldeb, ydy sicrhau hynny does am rhwystrau yn ei erbyn iddo lifo. Does am byd yn y mywyd i sydd yn cap ar y llifiad hwnnw. Pan greiddo ni i chwilog yn ein gofalaeth cyntaf, roeddwn ni allan yn yr ardd yn clirio yr anialwch yn y ngwylod yr ardd i plannu chydig o llysiau. A ddoth yna ddyn heibio, cymydog i ni, nad o'n i'm yn ni'n nabod o, hyn yn y dyddiau cynnar. A mi ddedodd o, os gen ti rwbab? O, oes, medda fi. Wel, lle ti'n mynd i blannu o? O, o'n i'n di meddwl cyn belled o hynny. Wel, ddedodd o, mae yna ffynon yng ngwylod yr ardd a mwyn wedi rhoi slab mawr am ei phenni. I'w chapio hi. Dyro rwbab am ben hwnnw, mae'n eitha lledu gyd i ddod bob man. Wel, dwi wedi gwneud hynny yn y mywyd. Dwi wedi rhoi llechen ar ben y ffynon mwyn cael rwbab. Pleser crymble yn hytrach na bywyd yr arglwydd. Wel, drwy be? Wel, mi fe wyddon ni'n defo na bechodau yno ni, a da ni'n edifeiriol ohonyn nhw gobeithio. Ond mae'n fwy na jyst bod gennym ni checklist, pethau dwi wedi wneud sydd yn ddrwg, neu pethau dwi wedi hesgeuluso rhestr o'm hechodau. Mae'n fwy na hynny. Llawer iawn mwy ein cymeriad a natur syrthiedig sy'n medru atal ei lif a thagur llawenydd. Yr hyn fydda yna i roi llechen yn ben y ffynon. Nid just y weithred o roi y llechen. Pam dwi wedi roi yno? Be sydd yna sydd yn rwystyr? A wyddwch chi, nad ydy edifeirwch yn unig am gadw llyfr cownt heb ddyled. Mae edifeirwch yn hytrach yn weithred o draws newid lle rydym yn ymateb i ddwysbigiad yr ysbryd glân. Enghraifft, os ydw i'n deud gair blin neu'n colli fy hymer, fedra i feddwl amdano fo fel just ar y foment, a dweud, o, mae'n ddrwg gen i. A mae'n ei ddaw beth. Eich gyffesu ymddihiro ydi farhau. Ond beth sydd ei hangen yna ydy mynd at wraidd pam y mod i'n colli tymer, pam bod gennau air blin, a delio ar rhwystyr yna drwy edifeirwch. So os gennych chi amser a diddordeb, ewch ar YouTube a rhowch Developing a Well, Developing a Spring yn y lle chwilio. A be gewch chi nod i pobl yma sydd yn mynd i fyw allan yn hem gwlad off-grid, a maen nhw'n chwilio am ddŵr, a wedyn wedi ffindio lle mae'n tarddu, mae'n bethau i wneud i beru bod o'n llifo yn well. O, dyna ydy edifeirwch. Dyna ydy'r trawsnewid yma Duw isio yno ni, fel bod yr afon yma'n ffrydio, a ddim jyst yn rhyw ffrwtian rhyw chydig. Edifeirwch yn lawfeddyginiaeth, a fe all cymryd sawl triniaeth i ddelio a ffarddiad y pechod, a diogelu sancteiddio y rhan hwnnw o'n bywyd. Feidio rhoi cyfle eto i'r un drwg i'n temtio. Ond mae'n ochr positif iddi hefyd, lle da ni yn ceisio ei datblygu. Ddim jyst delio gyda'r rhwystrau, ond peri bod o'n ffrydio.
Mae hynny'n golygu bod angen i ni feithrin yr adnabyddiaeth ohono. I sylwi pryd mae yna ffrwtian yn cychwyn yna i drwy'r ysbryd. Ydych chi'n gyfarwydd? Ydych chi'n nabod gwaith ysbryd Duw yno chi? Ac ydych chi'n canu iddo fo? Canu? Mae hwnna'n odd, Mr Edwards. Bethau felly oedd ti'n deud wrth Sam pan oedd o'n iau, ym syndod bod o'n ac yn y blaen. Wel, wyddwch chi bod yr Arglwydd Iesu'n deithio ni bod y rhai sydd yn ei ddilyn yn nabod ei lais? Wyddwch chi hynny? Wel, mae hynny'n golygu bod yna ddisgwyliad y mod i'n nabod llais Duw yna i, bod fi'n nabod y tarddiad o'r afon bywiol yma. Nid rhywbeth whoop-de-doo, y raving carrots, mae honno. Mae'n rhywbeth sydd wedi fod yng nghalon pob cediniwr. Nabod ôl llaw Duw, nabod ei lais, nabod y ffrwtiau, nabod mae yna rhywbeth yn codi. Ac yn hytrach na bod gennau ofn o fynd i extrem y mod i'n gwrando ac yn ei feithrin yn iach. Beth i'ch profiad chi mewn oedfa ar y Sul neu wrth wylio ar YouTube, neu wrth ddarllen ei air eich hun, neu mewn seiat. Yr ysgogiad yna da ni'n gael yn bell dro. Yn yr hen ddyddiau, mae y bobl yn dweud, amen, amen. Diolch iddo. Dwi'n mynd i clywed un gynnwch chi heddiw yma. Ond be oedd yn peri'r ymateb hwnnw? Mae dal i ddigwydd ydy. Ydyn ni'n dal gafal yn efo? Ydyn ni'n rhoi lle i'r gair hwnnw o'n mewn? Ydyn ni'n croesawu y dŵr, y tarddu, y ffrydio? Gwir yw, gan amla, mi dyn ni fel yn ameg yr heiwr yn gadael hwnnw ar y llwybr yn tydyn. Fydden ni'n codi o'n set, a fydden ni'n siarad a'n gilydd, fydden ni'n dallan o drws, a falle fydden ni ryw hanner cofio wedi mynd adre, falle bod yna rhywun wedi methu dod. Be o gan y pregethwr heddiw fydden ni'n deud rhyw bwt. Ond dyna fo erbyn fory, mi wedi mynd. Erbyn pregeth heno fydd wedi mynd. Ydyn ni fel Samuel yn y deml, yn clywed llais Duw ac Eli yn deud o, dos nôl i dwelu. Mae angen i ni cael y foment honno lle fara arglwydd yma i dy was yn gwrando. Arglwydd, dwi'n profi rhywbeth yn ffrydio o mewn. Be dwi'n neud â hi? Be wyt ti'n neud wrthai? Be sydd angen i wneud yn fy nghalon? Felly, dyma'r wers pwysica ydy sylwi ar y tarddiad. Sylwi ar y ffrytian. Sylwi ar y gair. Sylwi fel y wraig yn Samaria oedd a'i ffen wedi masio'n llwyr gan be oedd Iesu'n dweud, ond o leia ddi'n nabod fod yna rhywbeth wedi digwydd yn doedd. Y synwyr yn dod nes ymlaen, mi nath i rhywbeth a go. A fel da ni'n darllen am y disgyblion ydy, a pryd hynny fe hatgoffwyd, fe gofiasant am. Nodwch y peth. Mae yna lwmp o goncrit yn yr ar acw. Gael syniad pan bod yna, ond ar y dan o goncrit mae'r gair Elinor wedi sgwennu a bys. Mae'r person pwy bynnag oedd Elinor wedi nodi. Mae fi. Ydyn ni'n nodi, ydyn ni'n tystio i'r hyn yma Duw yn ei ddweud yna ni. Meddyliwch am y ddarlun yna dwi wedi rhoi i chi o'r bobl Dduw yn mynd i nôl y dŵr o'r ffynon. Mae yna rhywbeth yn y proffwydoliaeth yma arglwydd. Da ni'n mynd gwybod yn llawn beth ydi ystyr o, ond da ni am ei weithredu o mewn gweddi oherwydd mewn peri bod yna rhywbeth yn codi yno ni ac fe garwn ni weld mwy. Felly fe wnawn ni fynd lawr i waelod y ddinas a fe godwn ni ddŵr a fe dollton ni wrth yr allor mewn rhyw ddarlun mae dyma'n dymuniad ni. Wedi Duw wedi siarad wrthych chi a chithau wedi gadael o yn tai ydyn ni'n gwneud fel yr hen bobl ac yn byw ac yn gweddio y gweledigaeth
Mae'n y stori od yn llyfr Númeri, ym Mhenod 21. Mae'n gyfeiriad at diffyg dŵr ac yn y blaen. Ac yn adnod 17, dyma'r adnod, yna y canodd Israel y gan hon, cyfod ffynnon cenwch iddi. Ond mynd ymlaen i sôn am y tywysogion yn palu. Llawenhau, dyna'r ail beth. Nid jyst eridifeirwch, nid jyst sylwi ar y tarddiad, ond mae eisiau ni annog o. Mae eisiau ni ddeud mwy, mwy, mwy. Agor y llifddorau arglwydd. Llawenhau yn yr hyn y mae'r arglwydd yn ei ddangos i ddysgu a'i wneud yno ni. Canu iddi. Megis fel o'r Timotheus, Paul a Timotheus yn ei llythyrau at ei gilydd yn dda, a Paul yn deud wrth Timotheus fel hyn. O ganlyniad rwyf yn datgoffa i gadw ynghlyn, stir up, fan into flame, i ti gadw ynghlyn y ddawn yr roddodd Duw i ti, y ddawn sydd yn not drwy arddodiad fy nwylo. Ac hefyd yn Hebreaid a 10 bennod, gadewch i ni ddal yn ddiwiro at gyffes sy'n gobaith, oherwydd mae'r hwnna roddodd yr addewid yn ffyddlan. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd, stir up, gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cydgynulliad ein hunain, yn ôl arfer rhai, ond annog ein gilydd yn fwy felly yn gymaint, a bod yna advent. Yn gymaint ac eich bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Sa syched yno ni am y mwy. Dyna ddyle yr ail advent beri yno ni. Hiraeth am fwy. Dyna ddyle yr ysgogiad yn ein hoes ni, y mynyddoedd yn treiglo i'r môr, a'r holl ansicrwydd a'r cenhedloedd yn ymderfysgu. Syched yna'i mwy arglwydd, mwy. Derod y bresenoldeb ymhlith dy bobl, gad ni mi brofi dy bresenoldeb yna i. A'r ddydd olaf yr wyl, y dydd mawr safodd Iesu a chyhoeddi'n uchel pwy bynnag sy'n sychedig deied ata fi a gyfed. Sa syched yna ni am fwy. A bydd ffrydiau o ddŵr biwiol yn llifo. Sut mae'ch syched y dyddiau hyn? Mae yna ffenomen yn trist wrth i ni fynd yn hun. Mi da ni'n medru colli'n syched. A mae rhaid atgoffa, wyt ti di yfed, wyt ti di yfed, wyt ti di yfed. Y cenhedlaeth iau yn cario galweinio ddŵr o gwmpas efo nhw. Well hydrated. Lle mae'n syched ni heddiw. Duw sydd yn ei chanol hi. Mae'r ddau gysyniad yma ynghlwm yn ei gilydd, y ffrydio, y syched a phresenoldeb Duw. Cofiwch am yr addewidion sydd gyforiog yn y salm yma. Da ni wedi gweddio hi a'n gilydd, ond ewch drwyddi. A gyda'r ffrytian tarddiad yna, falle bych chi, gobeithio bych chi wedi teimlo heddiw yma, llefarwch addewidion Duw wrthi, cenwch i'r ffrydio. Meddyliwch am y salm, sawl addewid sydd yn ni. Mae'n cychwyn Duw sy'n noddfa yn erth unio. Chi reit ar y cychwyn? Dwi'n mewn cychwyn regedd arall, darllenwch y salm i'ch hunain. Allan ni ddim fod yn gyfrifol fod afon Duw yn llifo yng Nghymru heddiw fel unigolion, ond fe allwn ni gymryd cyfrifoldeb am ein ffrwd ein hunain fel unigolion ac eglwysi. Cenwch iddi. Mae afon a'i ffrydiau law yn hant ddinas Duw, cysygyr preswylfeydd y goruchaf. Duw sy'n ei chanol hi. Nid ysgog hi, Duw a'i cynorthwya yn fore iawn.
Dwch i ni weddio.